Чечен Республикин культура министерстви хапӑл тунипе унта Пӗтӗм Раҫҫейри академи пленэрӗсем йӗркеленӗ. Пӗрремӗшӗ ҫу уйӑхӗнче, иккӗмӗшӗ юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче иртнӗ. Чӑвашсен паллӑ та пултаруллӑ сӑрӑ ӑстисем те Чечен Республикинче иртнӗ ӳнер уявне савӑнсах хутшӑннӑ. Унти тавралӑхсен илемпе хавхаланса ӳкернӗ картинӑсенчен ятлӑ курав йӗркеленӗ. Мускав, Питӗр, Самара, Пенза, Ростов тата ытти хуласенчи ӳнерҫӗсем хутшӑннӑ пленэра. Ҫурҫӗр хӗвелтухӑҫ енчи ҫӗршывӑн культурипе, йӑлисемпе тата туллӑ-сӑртлӑ тавралӑхӗпе киленсе 400 ытла картина хатӗрленӗ. Ҫак тӗлпулусем пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашма, ӳнер искусствин йӑлисене малалла аталантарма пулӑшаҫҫӗ, Чечен Республикин илемӗсене картинӑсенче сыхласа хӑварма май параҫҫӗ. Сӑмах май, кунта инҫе ҫӗршывӑн паллӑ вырӑнӗсене, тапса тӑракан ҫӑлкуҫӗсене тата ыркӑмӑллӑ ҫыннисене курма пулать. Унта та чӑваш ҫӗрӗ ҫинчи пекех хапӑл халӑх пурӑнать иккен. Вӗсемпе чӑваш художникӗсем те паллашса килнӗ. Автобуса кӗтсе тӑраттӑмӑрччӗ пӗр вырӑнта. Эпир группа ӗнтӗ художниксем. Пахчара пӗри ӗҫлетчӗ. Эсир кунта мӗн туса тӑратӑр? Ата кӗрӗр-ха пирӗн пата чай ӗҫме теҫ пире. Чӑнах та чӑваш халӑхӗ пекех ҫавӑн пек килте мӗн пур веҫ кӑларса лартма хатӗр вӗсем. Виҫ кун пӑхма хатӗр хӑнасене. Вӗсем тӑваттӑмӗш кунне хӑнасем вӗсемпе пӗрле ӗҫлемелле тет вӗсен ҫавӑн пек традици ҫавӑн пек. Чӑваш Енрен инҫе ҫула Николай Андреев, Александр Федосеев, Александр Федоров, Викентий Лукианов тата Константин Долгашов кайма кӑмӑл тунӑ. Чӑваш Енрен ытти регионсенчи ӳнерҫӗсен ушкӑнӗсемпе танлаштарсан чи йышли пулнӑ. Вӗсем ҫӗнӗ картинӑсем ӳкернисӗр пуҫне тӗрлӗ мастер-классем ирттернӗ. Тӗслӗхрен, ӳнер шкулӗнче тимлекенсем валли паллӑ сӑрӑ ӑстисем хӑйсен вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса панӑ. Унта ӳкернӗ ӗҫсене Чечен Республикин музейне парнелесе хӑварма шут тытнӑ. Ыттисене вара ҫак куравра курма пулать. Пирӗн чӑваш халӑхӗн те, Чечен халӑхӗн те культурӑсем аталанасси, вӑй-хӑвачӗсем пирӗн пӗр пек питӗ паллӑ вырӑнсем нумай. Вот. Ҫавна эпӗ асӑрхансах тӑратӑп. И ҫавӑнпа та паянхи кун хамӑр эпир культурӑна та, чӗлхенисене те ҫакӑн пек пӗр-пӗринчен вӗренсе тата ҫӳллӗ шая ҫӗклеме пултарасса шанатпӑр. Вӗсен те питӗ нумай хӑйсен чӗлхине, хӑйсен вӗсен ӗлӗкхи-авалхи йӑлисене упраса хӑварнӑ пирӗн чӑваш халӑхӗ пекех. Пленэр вӑхӑтӗнче ӳнерҫӗсем пӗчӗк этюдсемпе эскизсем те чылай хатӗрленӗ. Пушансан вӗсене килте лӑпкӑ туйӑмпа вӗҫлеме пулать. Инҫетри ҫӗршывӑн илемӗпе киленсе килнӗскерсем халӗ хамӑр пата хӑнана Чечен тата ытти регионти художниксене кӗтетпӗр теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Игорь Зверев.